Ane abing. Bíke yebopa tolennam angong, bík angong takam ngoluke Pondo Kali ke angkolok ana leader takam, ngoke tokolok Teo tokke ke hokke alik kuna angong kídí. Hok tomnam lugli abong, abo kídí. Leyi Banggolok President, Nari Ramle Banggo Amohok ngoluk Level President, siloke Detak, Depe, Depe Moli soke takam, Aido, aropekom, nolu hilo takame ngom tomtung emla, delokke noluke Pondo Kali me tomtung emla, duri bohiname, takamem kapalo, takamem muipala duru, dem deloju. Ngoluke Honorable Chief Minister, bíkom. The Bluetooth device is ready to pair. Abal anyong ko BM la, kondo ilin joy, dem nol kato sa, dem officer nyam purwa. The Bluetooth device is connected successfully. Operator ko lo la re. Officer ko BM ko. Dem, dem. 2014 delo. Depe Moli hingom ayama tuai. Turam pe pato. 2019 delo. Mangul yemen tonak ko komula ngom ayakai. Dem muyardung. Ayangan ipoyen leader kom ayapan la mudungku. Dem delo. Detake kupak lope kampu pe inam rori kapamang. Depe ngok ekum hiya. Nyamporo taima aima ika idorung ko ngok mepa himen, hipen nama mepa hiya. Atek pe mepa lamangko. Alung pe mepa kandodin, dem mehiya. Deke ko kadokom party leader em, delokke gam abu em, delokke elected representative kom. Bulem tatpo hila, scheme ati ilik penam ko kadu melokom, dem kalangka, ngokke or penam me dedine, inga umko, delo dedine ambie. Atek pe bimangkom alung pe pakla do mulo alung lega pe agere kado dem ipem la mename kado dem delo ju. Hilo ke longe holo. Self help group, primary federation office, ingun nam legape. Hilo dekepe idang nam okom la ane kedi katom nam legape. Airu do. Ngokom bulu lunamem taldik dung. Delokke hoke ami takamem. Buluke. Nitom pakso hola delokke lunam takamem. Gan gong namem tatpadung kampodo aropekom. Atede dumilo him tanmu. Miksi mila kom lenge ya pemna taddo. Bulem igulna assistance kedia ngo hupak nuluk contribution nuluke inom nam hekep ilajuka hekep ilangkam la lubonamem ngo aipe kadung itekepe iyar langka no nyampuro kom yeterlo ane aina kope ilayepe nyampuro kom abu aina kope ilayepe emla mengila dakdung. Hupak ke aropakom bosi duidung. Emnam lokpak kisa. Nyishi ganem modak dem kampope humbipa. Adiem dekepe lutung, Galoem dekepe lutung. Kampo do, arope kom posidi dumem ko. Dem dekepe. Ngo, nolu guname kom idunape. Toyala dodupe. Ane kede lunamem MLA tatdo den tanma de emna. Dolunga takame bilama ko hekem biguma melo kapiye ko. Ame ko men demanto. Tatdon. Ame, ame dung. Anyo dung hi. Aropakpe nuluk ihi sangem kayem. Hi anyo dung. Idokom dolu hi opane kadung. Delokke Donyi Polo kapedi rungkane tumbu kom kadung, mime tumbu kadung, milo tumbu kadung, dem kedi kom mepa nam, mepa kila ya kandung. Ome ko meto, ome pamato, oro ko meto, oro pamato, okituai, Donyi Polo, ronyo name kom kadung, deke dem kom ngo mepa la ya, dia milo, aido emla mehidung, dolu kom lupane, noluke hoke, hidar kedie, gam kedie, ngom dekem kom lubidung, dem delo. Si bangum ko lutung. Kerai alum. Kerai alumpe tanie dotokom doruko lengpe. Dorongem lenkupem iye, tirongem lenkupem iye. Delok legape arope gumir ko, daksukka ko, dusukka kopenam. Dem ekum dem ngo aropak kamilo botte do idokom anye tom legape lak aum koen kandung. Delokke nulu esogo, eso amadope, ege amadope emla etor ko torpe medung. De arope kom hi project kom torpe dam kamang. De imelo anyi ko endung, lak anyi ko endung. Delokke nulu dungkenge kotung, aying dungkenge ke. Be hi dungkeng hi hupakke anipe ana dungkeng him remelo. Lunyi kola baring ango ko endung. Idokom ngo dem hapta maye. Noluk lo him panam legape. Noluk lo akke ko endung. Lak akke ko endung. Dem him panam legape iying ko bimilo lak akke purape paye. Lak akke eto men bimilo noluke hi office tila. GST tila dekepe idung. Dem mepada uyung ko memilo akke ko paye. Ba akke anyong ko paye dem ngo holo polo holo loi ara idik biye nyampo biye roe biye emna nolu lumapeka. Migomem tatkidang kuka. Polo punyi ye mamilo aidu migomem emla ngo lulikdu. De metom mang kaname te ngo melo kono kom lutuai. Detak te hi arik nolate aimado, asibeda aimado. Tem kom mula yedu. Hupakom mupala dardung, eniem mupayardung. Taime puram kai idokom. Tem kom mula juka. Depe holo aku anyi, ngo amenem lulima meto idokom ludung. Ngokke ngoju. Nolu aima medung. Ngokke ngoju ngo ako kadung. Bem, bek ekum enko kalbat ko be detak anyem. Ngo nom kerang komaye hupak detak anyi nalo, tarm anyi nalo holo kodung emla lude. Dekem ko mupala yedung. Delokke dolung konlo em asi legape luto, anyongo ko. Government em toya pongke melo konlo agom ko lumem ko luduai. Engko 15 crore ko melik to payem, deke agom dem amiem, ana abuem, lunom la lumam, lurem la lumangkom. Government ke scheme em submit kedu elok ke pass la order pamayem lumangkom deke, dei nama dek lupenam, lumam lurem ko katum lokom dem, MLA lumam do mema peka, kereng kolok len mem lakom idupe. De em, lakoda submit ketung panam pamam lulamang idorungkom, anyong ko kayem kom ngoke mepenam em, ngo em mebiem la medung. Deta ko lokon lo belok aying Anant Mishra nguluke North Eastern hokke, especially Arunachal hokke, organization lok malike atung. Ngo buem kari himang. Legange ngo buem rogula yemaye. Buem ngo just dagrik la katolang ngo nyeyeku. Ngo buem dekep ilangka, ngo mekep ilangka, ngo besona kisap imaye, ngo dekep imado. Depiol aname agomek lutung. Be pas pesa kom bimaye. Dem nyamporo kom keni langka, bimela nok MLA biye. Delokke, de ami de ala butar atege kom mabimaye. Ngulu nulu matahi. Beke dem, Delhi gene ye hol. Holo ala, eki ekom IBM imayem lutung. Bu edit ko di bekena eki yumma peko ekum ko motu ne ngo nyamporo kangke ye tatke ye. Delokke Delhi lo yedu melo, elo yehu toka hok kapa angkan. Holo ado melo, Arunachal lo ekum lo yuppe me toka. Holo engko ko dodu din dope me toka. Budi ilek nam amiye. Buke ke sabinam la ngoye. Nyampu ngo hupak lupa dong, buem nyampuro ngo en la karki. Botte pe duko kolo tat kiru pe luye. Delo nung anyong ko keni pe. Ngo kom lugu pe mayem amiyem mengge madu. Lumaye. Luke melo. Ok sur hi dolu ye. De kepe. De nama hilo ke longe holo. Airu do. Nolum. Ngom during nam legape. Noluk pondok alim me during nam legape. Noluk self help group hoke. Ibo namem. Kape em la dunam legape. Noluk during nam. Awe during hila awe homan namem. Arope mayem la kala botte pe kabinam. Engen maptul kabinam. Dekede aro pap ke kom mengkenam. Ngoke tokponam. Delokke pondok ade ke abonamem. Hol kampo pe nun durik la bulem du modam monam legape kom. Arope self help group him. Airupe medo. Beke migom him. Be loilange kem ludo. Ngo loilange aipak pe kendu. Ngo kibito tolokom entung teju lokke be luhit lokke. Dem aipak pe kendu beem. De dolungem kom tatken kaya bek jatiem luenamai ngo ngokke medung bek igun nam legape airu do migoma. Thank you very much. You are helping my farmers, my help groups of this area, these villages. So really, I am thankful to you. In future too, wherever you are posted, please be the same, serve the people, in which you will get satisfy yourself in future wherever you serve. De takamem lekoda, lunamem, konamem bidung, delokke nyampuro konam kokom atere komapa alungpe aipe konam kokayem kosto namdang aterem kaye kape medung alungpe em kampope konam kokayem bipe emla nolu ngom ulik tu nade ngo bipe emla medung kamayem dan lumem maye delokke ngom amiem lenyi kokom ama peka delokke holokom ngom dakdulai komulokom arope hi aido menam konem dekepe melam yalupe noluke takam lok botepe menam melokon loke noluk ayanam somajem yebone ngoluke ngoke kake Tagen Tali, ex Zilla Parishad member, once honored, be hilo nuk dungko hol dudung, beke doyingem talangka dolunga, nolu mijinge, beke miji agom rebom de, gamem gam agom rebom de, mema peka, lekoda yameng kedia pangku maye, bulem lekoda lupu nam lega pamaye, ngo hupak, ngok bursu nama kadung, te bute na ami ke koitok ke ngok yebo nama ke nyok kai, buluk lok aipak pe ngok ken kai lupe namem kom, ati takam kangkinem buluk ken, yeko lok ken kai, ngok ken di telo ngok abo nyok binam legape ngo, kenlamap ikai, hupak buluk loke, buluem lekoda duru hikumang, deke kado, ko kedia, ome kedia, o kedia. Mijingem kamapeka, no monmun ge namoko. Ejom ejope kamapeka, hai ejo konem lumapeka. Igul lam melangka. Donam ko kayem kom ejom bipolangka, mijingem bipolangka, kampopa om talangka, ngom la lubomdung. Ngoke inam kesape nolu imelo, emla medung. Ngok gesa hesalo, ngok ko delokom. Hupak kom, ngo ane ko kayem. Ngo hupak bas lo dumelo, hupak kom ngo dagrok gai. Ekum lo ngo difference ka, mangok dungko ngo dumelo. Gari lokom ngo dekepe idu. Dekepe ila yeyepe, tani aina tani pe takamem tolik ko yeyepe emla medung. Siloke longe legape, airu medo, abalem dan kampope nulurung self help group de, agi isi toka emla, agomem ngo tolik dung. Ha.